Hamu akadongan sahuria marpunguhitan waeng di bagas coroon laho patupahon parpunguan parningotan ari hamamaten ni Tuhan Yesus nagabe hataridaan holong ni rohani debata naso halopuan tuhita jolma manusia para dosa tongodo akka sahita diusung ibana jala akka pardangolat tadi porsan alani pangalau syota ibana tartulang pinahen ni hajahatot ibana mabugang ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata jala binahen ni bugang na malum hita. Beta mahita manukap marsoba marsinggang mahita tuadupan ni Jehovah si hokop hita marede mahita Tersilang ho manubusa tunglong ngang roh aki mudar muna madiai manesado dan natara sambal gani olong niro amin durus muda mutu haki alani marhiti-hiti guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarito di parbadia na tumopalangi dohot tanoon amin sintua ni malim si songonido tama dihita nabadia naso jahat naso marlidang naso mabolat sian akka pardusa naung gabe tumibus yan akka banua gijang
Na sopola ganupari songon akasitu animalimi mabuan jumulo pelean taringo tuaka dosana sadiri dungi taringo tudusani natoropi ai sahali doi diulahon dinama melehon dirina ibana haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita alid amanami jala di batanami para sirohana sumurung doho di sudi colma manusia nunga di lehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami manaon haleaon dohot siak nibagi pola mate tarsilang asa malua hamisian gonggoman ni sibolis saya parohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu asa maruli hami marhite siani di hasesan nirusa dohot haluaon sian khamatian padua halihon asa dapot hami hangoluan saliling-lilingna marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni roham. Amin. Mari dahita. Sada pikiranmu asa tong tutu sabang sai pabulusa matulus tutuhanmu maroham. Tatangihon mapatik ni debata di parningotan are hamamata ni Tuhan Yesus Kristus sadarion tarsurat di 2 Korin 4 ayat 10. Tok tongdo hupau usung hami di daging nami hamamate ni Yesus. Asa patar di daging nami nang hangongolu ni Yesus. Ido sahatna atong rap mangidogugo mahita sian Tuhan debata ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Mari dehita. Roh tu Yesus hona loja nama heui lam lumbang do di lambung na rohami. Bereng di hobi narsila dauni saidmi Tuhan mi naum sikat mi. Tatopo tima dosata martangi yang mahita ali amanami jala di batanami na di banua gicang para sirohana sumurung midahami
Hu parahatutu jalahu topo tihamidu dusa dohot pangalasyon nami nagudangi di jolom. Tatap mahami marhiti-hiti asini roham. Jala sesa madu sanami saluhudna. Alani pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesani rusa. Adong do dihita situ animalim na songoni nahudol di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang di bahani tarbahen di bana do pangoluhon ro di ujungna akana sadok ro tu debata marahite-hite ibana namangolu do ibana toktong asa ditanyakon nasida. Hasangapon mari debatana digijang. Amin. Mari dehita. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel sadarion. Tarsurat di Pesalmen 22 ayat 1:1. Ede sian si David. Ali debataku boa satung tadi kononmu ahu. Saya madau-dau doa kahatan yang gukon sian hatuauku. Alai nabadia doanggoho marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi jadi malua mana sida marhaposan tuhodo nasida jal didang tarurak ido sahatna maratua doakan atau mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Maredehita. Adong sadamu
Taha tidak kon mah hapor siaw tai songon nahina tidak kon ni dongata sahapor siaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia dide bata jahuba iro ama pargogona sohaturusan na tumo palangit do tanu au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasarai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantod di porbadia adorang soabubuhan iro tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanuatoru dung ditanom namulak mangolo diari patoluhon nama naik tu surgo lauhud dul tu syamon ni rebata Jehovah amanai pargogona soha turusani di simai bana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak namangolu dohot namate au porsia di toddi parbadia jaladok sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do dihasan ni dosa do dihatai namandok mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate doh dihangoluan na sora sudah amin. Tapi gima korus yan napo sobulung duk sidungi ditoruson inahana duk sidungi nahana ditoruson ina Debora.
Sunggul-sunggul dihita na perjolo dung sipul kebaktian parningotan ari hamamaten itu hatta Yesus dipatupa huriat tado ulaon nahohom maringanan di gerejaon pukul 10.4 arian manang pukul 2 na paduahon di hari Minggu 31 bulan 2024 di patupa huriat tado acara buha-buhaijuk pukul 5 wib pagi manugut maringanan di gerejaon ria mahita saluhutna maddohoti acara na duai maulia tema dihita saluhutna tabigima kor ama huria dungi dilanjuton ama ceriko.
Maradehita huhut pasahat pelian. Silakan hadiah Odolong bulong bukit Maralong dosai Dohot mandeleani Di sudesi taunoni Omalong bulong Nasana ulai dan tahu sonangaki yang rikon berohaki Olalonang ilungi Olan asin nirohan Menguruti oh Tuhan
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihita salut na hinaholongan amanami do inanami sude na posobulung. Hita di bagasan tikion dinalaho marningot hita. Di sada parningotan na bulun di tonga-tonga ni ngulu ni hita halak Kristen. Ima di parningotan di hamamate ni Tuhatai Yesus Kristus. Lani barita nauli nagabi ujahan manang barita si pausoru sorota. Imasian surat Heber bidu 10. Hujahan masian ayat 10 ro di ayat 25. Songonom maduk di sini. On mapadan si bajong-jongon kutu nasida dung salpu aka arii nina Tuhani leonok kuma aka patiku tu bagasan ate-ate nasida jala suratonok kumai tu roha nasida jala nasotupa be ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida anggodung sesa akai dang be masa pilihan perdusaun atong alia kadongan adong do dihita hiras ni roha lau bongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus ay dibuka do dihita dalan nai baru jala namangulu sia ribe-ribei ima daging nai jala adong do dihita malim nabulon si gonggom bagas ni debata di bayani ta dapoton ma marrohana sitong di bagasan haguguk ni haporseaun dung diurasi rohata undang be di solsoli panggora ni rohani hita jaladung diburi dagikta dot ai nayas momos mata tiup pakirimon nata parhato potih ai haposa do nambar baga-baga hossa masih atuan mahita masih pajujuan tu haholongon dohot tuaka ulaun nadingkan unang tatadikon parpunguat tahian songon nahina somalhoni nadeba tung masih paingotan mahita jalalamima nian alalam jonong di ida hamu arii ima sahatna dihita salutnah nahina holongan mulo tapaubuk di peristiwa ni natar silang Tuhan Yesus ima di 2000 tahun nasalpu tongon ma di bagasati kion nunga tergantung Tuhan Yesus sate ima di duluk Golgata kira jam 4 ma tertakut Tuhan Yesus jam 4 pagi jala mulai sian mamuka jam 5 do jam 6 di sima toktong diadili Tuhan Yesus marhite aka malim dot aka situatu ni halak Yahudi dot aka siboto surat namar goar adong do makama di keagamaan di halak Yahudi jalasian jam 6 1 jam pitu dibuan ma tu silatus jala jam pitu nunga diputuson ima silatus ma ikon hukuman mate ma Tuhan Yesus di hau pinar silangi ate jalasian jam pitu 1 jam sia dung diputuson Tuhan Yesus ikon disilakon di mana jala disido ibana disiksa jo baru ma disuruh may mana mabuan silang nai sahat tu Golgata ima songon perdalanan ni manang sejarah na di tahun itu Tuhan Yesus molo tapaubuk di bagasa sadarion di Jumat Agungon nate jalahira tu jam 21 jam tolu anon disima proses imana margoar detik-detik dina marujung Tuhan Yesus di hau pinar silangi ate. Nah alani do di hita saluhut nana hina holongan
molo marpungu pe hita di bagasan tikion asa tung takas gomal di rohatta songo dia ma perdalanan Tuhan Yesus dung satu portibion holat sadado nanaing petudu hononna tutonga-tonga ni nguluni hita jolma ima panubusion na songon dalan nai baru di tonga-tonga ni nguluta asa jupanga mahita hanguluan ni asian Tuhan Yesus jala terpasahat hita di hanguluan na saling liling na da alani ido nang di patakas jala di pabagas mai pangatusioni di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu ni halak Kristen na toktong manaon-naon di dalam membuan silang ni Tuhani barita nauli haluau ni tu tonga-tonga ni galup bangso ay boy dohonon molo di surat ni Heberon nunga marerak taringo tu hak Kristenoni di tonga-tonga ni portibion nate dibuan aka aposteli dibuan aka sisiani Jesusi tu galup aka bangso atik pe di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu ni jolma di nalom majak kon Jesusi di bagasan nguluna pabua ibana si palua nong mati di hau pinar silangi alai godang dope di tonga-tonga ni ngulu ni jolma di hati ai na masih di bagasan tarihot tu akang ngulu narobi di ngulu nasida atik godang jolma nau takas marnida jala dinalahu maka porsiai na didok Yesus do dalan hai baruon dinalahu bui jolmai sahat tu amai tu hanguluan na saling liling nai ido lang di bagasan trupukon di pabua do marhite aka panurat Heberon ima panurat na pabuahon tu tonga-tonga ni aka halak Kristen na marserak di tonga-tonga ni portibion asa tung takas dan tarihot be jolmai tu bagasan aka pangatusion dohot ihot narobi ate ahama ihot nasai toktong dihilala dietong dipikiri ngulu ni jolmai babua ido nagabe dalan hangoluan di ibana ala adung do deba saya nama dok di bagasan ngoluna na bui do ibana markite sian na mangulahon akapatik manang ruhut ni di hajahudion dohot nang natar surat di na di dok di hukum Taurati hiraina ma na bui mangalon na sida hangoluan alai tumakas ma di pabua si Paulus di dok dang igabe dalan di hamu asa bui hamu mangula jala mangulu di bagasat Tuhani ais padiki sormina doyate molo di dok sormina doi gobara doi nandi ida jolmai taringot ahado nang ulahonona alai ternyata di tonga-tonga ni pangulau ni dipatiki dang mampu jolmai di dalam dapot songo dia mah hangoluan na siasasit tongna anggong holan na mga sahon mangulahon akapatiki idom ba ini di bagasan ayati di bagasan panurat di son di dok pabuah naing di pajongjong tuhat tama marhite na sinuaraho ni panurang Jerima imana di dok lehonok kuma akapatikku di bagasan nate-ate nasida jala surat tonok kuma itu rohana sida jala nasotu pabe ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasidai lobi sian 300 tahun ada orang kejadian di Jumat Agungon dapatan na hama mati Tuhan Yesus nunga di surat nunga di Papua debata sadiri do di nalau mangaleon tuate-ate doh rohani jolmai asal mananda do dalan natikos dalan
nasitong di ngoluna asa tung takas dang alani pembahenan nai, dang alani nanula nai, dang alani gogo nasida do di nalo mangulahon dia ka ulaw na lumobi lo manggohi na didok patiki na wui na sida mampu di nalo sahat Tuhan uluan niate. Na alani do di song molo di podahon do di bagasan ayat nakiningan dia kapanurat Heberon atau ngalia kadongan adung do dihita hiras ni roha lau bongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Jesusi molo didok di son adung do dihita hiras ni roha ngolu ni hita halat na porsiai bongot tu bagasan nabadiai di bagasan muda ni Jesusi hola ni do dalan na bohita padomuhon ngolu tadok debata padomuho kita dohot hangoluan na saling leling naiyat. Alana memang gudang do masih tarihot do pejolma di tiki bahkan adong do di ngolu ni ala Kristen na mangolu do pe di adat hajaudion nai gabi adong do keragu-raguan tutu do malpakorohod do hamamate do mudani Kristusi di nalomanesa do namangalian haluaon di tonga-tonga ni ngulu ni hita jolma idem bani adong do halak Kristen ujui gabe mula muse tu tradisi nalama mula muse ibana tu hasomalan na perjolui alaniaha ala adong keragu-raguan alaniaha ala hurang porsia ibana taringon aha nabi na ini debata na takas di tonga-tonga di parngulan nai odo molonunga adong keragu-raguan kekhawatiran di ngoluta biar ni roha tung beta beha nang adong mangaleon sonang ni roha do hanguluan tahe apalagi contohna di ngolini jolma say gudang do akan namangusipi do namangujuni ate seolah-olah Jesusi namatei holan hamamate na biasa doi songon akan nataruhum namate nari songon alani tertuduh ibana dia mangalaho mangulahon aka ulah nasala apedangi ate ai idol na di suraton jala idol naung takas di sakapi debata sian na culu sian na robi asa idol dalan gabe dalan haluaon di tonga-tonga ni ngulu ni hita jolma idom bani do jelas do dihatai adong do hiras ni roha di hita lau bongo tu bagasan nabadiai dan adong keragu-raguan di bagasan itu nang dihapor siaut taipe na badong sotung adong dipikirata adong keragu-raguan na boy sahat di habadiaw ni debata hangoluan ni debata mololunga ta hapor siai Jesus nang mati di bagasan dirita manang ahape di tonga-tonga ni jangan ada keragu-raguan termasuk do di sude ngoluta boy do honota godang dope akahagalioku godang dope aka dosa-dosaku godang dope akan nasubui ulahon na di tonga-tonga di portibion baatiki dang boy nagabe dalaku laho Tuhan uluan nasihat Tuhani alay sa sitong na dihamu akan nahinahulongan sa liling adong do kesadaran dihita bahwa ketidakmampuan di ngoluta di nalaho mangulahon dohot do sitok kita di nalo madapoto Tuhani ala memang tarajumni hagaliota alay nang riko di ngoluta di kesadaran ni hita odo ikom marhiras ni roa kita manadiko saluhut nai jala olo do hita di nalaw madapoton asini rohani Tuhani ay dalan asini roha doi molo didok Jesus mate peluahon jolma sian pardosaoni asa perjabar ho dihanguluan na saling leleng nai paboa doi ido asini rohani debata tu hita te ay daktar baik kita polin ngolut tau nate mangula dia ka ulota surah husuk Tuhamu ay boy do hita sian hapolino ni ngoluta lau madapoto Tuhani dangadong ate
Molotung didok ditiki Jesus makatai dok aka halak Yahudi na badok aka siboto surat aka Parisei ay opung nami do si Abraham opuni nasana porsiei jalo ditadahami do aka patik anggo soboy na sida mangulahoni madalan na sida na tardok pimro parni si Abraham manang na boy na sida bongot tuhangoluan na pinatongo ni debata hobar na ni aton debata tu si Abrahami daktar bae ni ati. Nah alan ido hiras ni rohat taon nati di ngolut taon. Adong doa kahalat nama dok nasing murah na iya petahe halak Kristeni di nalda poton haluau ni bahola porsia songoni holan dihuto songoni basalo se sude tak pola na didok songo na dido aka parugamona asing ikon ulahonon na mau ikon ulahonon songo na pinangido songo di aka hasomalan di parugamoni halak Yahudion termasuk do na di bagasan tubuh Heberon nasa namangido hasesan dosa ikon dilerdo di pelehon ima nakiningan mudar ni hambing manang darah domba yang harus dipersembahkan setiap dia meminta pengampunan dari Allah. Ay boy do holat sahali dang torus dui ikom lehononna sadi hari imana mardosa sadi hari magali basugari do songo kita macontona songoni ate asal mardosa hita lau mahita dituhur majo siap pajakan ima manang na lobu sitio-tio nina asa parsi saud dosa mudarnya bain bator semua bapaling mah kana parhepeng do na boy songoni ate molo akan aso nasuarung dia dihana ale perjukat na utusan musa imana badaong dengan harapan imana iya teh aidum bani ikon di halak hajaudan do hobar tu pangidol patiki molo tajade di bagasan surat Heberu iko pasatun nasida dui marhitemu dari di pasar akamalimi di pasar matu inganan nabadiai mangido hasisan idosa alayaha mana didok dison di bagasan ini nakiningan dihita hiras ni rohalo bongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus do dang mudar ni aka pinahan manang aka songona didok nakiningan aka habing aka manang songona ditotuhon di hajahudion ate sada dunna mudar ni Yesus ido dalam dihita ido napasesahon napasaehon sude dosa taiyate jala di bagasan hapur siaon ai dibuka do dihita dalan nai baru jalan na mangolusian ribe-ribe ima daging nai ima Tuhan Yesus do na paujukon sude pakiri mota do sude dalan dihita asa sahat tu amai tu hangoluan nasu sora sudah iya teh kalau Yesus di tangadu na asing ati be adong do di bawah hamum adong do dalan asing dabu itu ban magijang tangadu ngate godam do jolma mangalului saya mamikiri dui ado dalan teh naboy hita tuban wagijang akadia ka parmalona asing adong do didok di bani mana do askese ditadik kodo aka hariburon ditadik kodo aka ngolu di hapor tibionon nate lao ibana tu biara lao ma ibana asa unang dais aka haramu nondo aka lana asing daktuk diamu amanami do inanami idina lao boy babadiahon ngoluta asa tarup di bagas ngoli caman alanya ala paruh daging do kita ala sia tubuh sia dosa do kita dung medabu jol mana parjolui odo na dipaingot di barita di Heberon nate di tonga-tonga ni hita na parpungu di bagasan Jumat Agungon alani didok di ayat namang didok dibayani tada poton marohana sitong di bagasan hagugu ni hapor seaun dung diurasi rohata
unang be di solsoli panggora ni rohai hita jaladung diburi dagik tak dohot aik nayas unang be di solsoli panggora ni rohai di hita alai di dok di son di bagasan hago gok ni hapor seaon di ngolut taido odo nagabe tugas di tonga-tonga ni ngolut taon nate alat tutudo godang do na menggiring ngolut taon nate dang tayingo be dang tataringo tibe lapatan ni namate Yesus di pinar silangi boy doi godang doi edom bedi godang col mana murtad ate godang lo saya dibahas-bahas si mani dibahas-bahas main ada benar itu taksi tongi be godang doi mulai di meksosia te tai idai kan soal di bay mana malona jolma dinalahu mendiskreditkan dok na manggeser ipola hapor seni jolma nambah dok dangadong pola marlapatan manang margogo do muda ni Kristus na mati dia pinar silangi gari ada di diskredit to dang nai godang do ya teh na tabigi bahkan godang do di zaman na maju noengon di dok do dangi do nagabi heluaon molo maloho pistarho godang si halida konomu di ngoluon ahano subuh mabes sonang roham anggota ringo tuban wagicang di hari sogoti ai ise do napa boto-boto honi ape adong do di dok dison sada na ikon si bohalat tadi ngolutta ikon di bagasan hagogok ni hapor seao do hita lama kapor si Tuhan sotung siap pikiran do gugut tak sotung terpengaruh kita di aka nah masa di tonga-tonga di zaman waengon gudang dia te menggeser hapor siap te ya te apalagi di tonga-tonga di hita nunga tapa husor-husor ate bosong dia panaonon itu Yesus di ngolut taon ate masih arga du ya te mulai pasion ale molo tapa ubu muse di waengon saya dia bagas na hita na pausor-husor tari ngotu si tahun ni Yesus bangulo do ita marungu tungut do atin ngoluon hola na panas do kurang panas do asi di gereja ope ulo do hita judi buat do tahe apala dang bui di paturi parla do umpamana jo to memang panas do udara teh coba maju hita ikut tapa husur-husur jo buat teh tabayak ko Tuhan Yesus tikion dituhum masih lagi sah mardal marjom-jom dilibasi sah mamu saya di mana di parsilakon so ma so minum ditadikon akale alena sisianna adong do ale alena manikir-nikir do senadau ati biasa ngoni do kita di bagasan tikion nate dan mampu kita dinalau pa ikut Yesus di tonga-tonga ni ragam ni parukilo parsorion di tonga-tonga ni ngolutta alani do di dok memang ikon manonau do hita te mang itu Tuhan alai ingon ma dinama naon hita rabdo Tuhan Yesus dinalahu kita mangikuton di bana maripola do iya te ai silangi ido hangoluan ni ate ala taboto do marhite silang ni Kristus namate ibana di sido malua kita sian hamatia dol dosai jala di sido tadana pabua holong ni debata jala huaso ni debata na mangatasi saluhut sadok na adong gogo di portibion jala nunga ditaluhon hamatean dohot gogo ni sibolis pabua molo ido na tahapor siaw di ngoluta ahape na tadaladi di bagasan gulmit ni ngoluta satu adiga pe tu hatta do nagabi si parmonang nama komonakon do mamasu-masu di tonga-tonga ni ngolit taon nate ala ni do nang udut ni di bagasan ayati ima nakin di podahon songo dia ma molo nunga takas tahapor siai Yesus do dalan dihita dalan pasu-pasu dalan hangoluan dalan satu banua gijangi ido naing ihotat tamana didok di hata di poda dohot hata naki momos mah tatiup pakiri mon nata parhato poti ai hapo saddo na barbaga baga hossa
Tuhatta do si haposatta teh di ngolut taon. Lunga di patuduhon holong na itu hita. Haposat do ibana. Ngolo jolma pe gogo ni portibion do dia nasoboi mar haposan. Dina laho mangaleon lasonang tu hita ale ingom ma anggo tuhatai haposat do ibana. Dina lo mangalehon akka pasu-pasu do gogo di hita teh saleleng momos tatio pakirimoni di bagasat Tuhan. Lasido nang dipudahon di bagasan turpukon di dok masih atoan mahita masih pajujuan tu hakolongon dot aka ulan nadingkan jala unang tata di kompar pungatai songona hina somal honina deba tung masih paingotam mahita jala lamimanian asalam jonok di idahamu ari ih pabuah asalam tugu ngoluta terbangun iman pengharapan di ngoluta toktong mahita marparsaoran nate marhiti parsaoran ni nakiningan di sido jupang hita ma ima nabui hita majalo aka parbinotoan asa talam tatakas hate songo dia ma sakap ni debata dok holong ni debata di hita saluhut nai atong didok di bagasan buah-buah di namar pungu hita di bagasan sadarion pabuah iba nama songo dalan nai baru di hita asa mangulu hita di bagasan debata. Amin martangyang kita. Ali Tuhan debata amanami di bagasan Yesus Kristus takas dole Tuhan widahami songo dia maholong mi ale Tuhan dina mate ho ale Tuhan di hau pinar silami dina laho paturehon dalan nai baru di hami asa tung tarpasahat di hami ngolu nai baru ngolu hasonangan di tonga-tonga ni ngulu nami alani ale Tuhan saya pergugui mahami Tuhan ganu molo tung jut hami ali Tuhan gudang do napasoraton ngolu nami asa dinalahu maka porsiai ho pabua marhite hama matemi jupang nami ma hangoluan nasyakoi ali Tuhan alani ali Tuhan papos marohan nami asa momos hutio pami pakirimon nami i jalan marhite hauduhon dohon haradion nami lau tokto hami marsiajar doto rab hami sama hami akan aporsiai ido dalan nali Tuhan asa boy hami tugu hami ali Tuhan toktong mangatusi disakap dok holongmu narodi saling leleng na mian di tonga-tonga ni ganup halak na porsia diho mulyate mali Tuhan pasu-pasu mahami dinalaho toktong pay tihutto di tonga-tonga ni pardalanan ng ulo nami. Amen. Mari demahita di bagasat sikyong laos tapasahat mah piliata na paduahon tujulu. Tuhan
Diana hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus masuk hatta nama ulau nabadia pinabotohon ma tu hita saluhutna asa tu akka ruas ni huria naso maka tidakon haporsiaon na manang malua dohot akka ruas ni huria natongon di bagasan ruhut parmahanion pamicangon ni huria asa unang majolo pasidohot laho madohoti ulau nabadia di minggu sadarion tong tapasonang marohata maridehita buku D 152. Yesus namamu san dosa limun mangolu kami. Yesus namamu san dosa limun mangolu kami. Yesus namamu san dosa limun sai pasona kami. Amin, amin, amin. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus amin martangiang mahita ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di banua gijang asi roham topot mahami na pungudison adorang hupangan hami anon parpadanan na badiay lehon matod di parbadia tu ganup hami asa ditubuhon haporsiaon na mangulu di hami asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargugui mahami maswada diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsiaon na mangului saitaiti rohanami asa lam malungun hami tu banua gijang asa say masihol hami paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus amin. Hita akka naong pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatibang majumolo, manang natau hita marulaon na badiya. Asa unang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manolsoli rohana ala ni pabahenan na soture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akka na dohot marulaon na badiya. Unang be dioloy sibolis. Unang be didak dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu nasyani. Tung gotapon hamu ma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus. Naong mate jala naong mulak mangulu humokop hamu asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di baheni tatak kasi majolo rohatabe jala alusi hamu ma suku-sukunon jongjong mahamu saluhutna. Di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalausim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo namarsak do roham ala dosami jala dipangi do roham naing malua honuaeng sian dosam molo songoni roham dogma olo di parhatutu rohamdo naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana naung mate dohot mulak mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam
molo songoni di parhatutu roham, dogma olo. Olo doho manggotapon sian roham, lateni roha dohot hosom ni roha, akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho, jalana olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapau duk bema rohata, jala tatopoti masudi dosata, ihuton hamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa godang dohami, ay jot hulau si hami patikmu, tamado hona uhummu hami nuaeng dohot sogot, molo balos sonommu tuhami, hobar tu pabahenan nami. Alay alani godang ni asi dohot holong ni roham, dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehommu humokop hami, alani i ubahen nahum hami mangido tuho, asima roham di hami, say jalo mahami, say sesama sude dosa nami, jalalehon tod di parbadia tuhami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham, saliling di tanood do pehami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna, jala na mauas di asini rohani debata, say sahat matuhamu nahina porsya amuna, mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu, posma rohamuna, nunga sesa saluhut dosamuna, marhite-hite goarni debata ama, dohot anak, dohot toddi porbadia. Amen aliama namina di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togi hontu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling ni leleng na. Amen. Hudul mahamu salut. Mari dimahita. Oh Jesus, nam sinian, Dihau nabi nasilang, roham tuntun daulang, nang ujung mutarilan, marutang osahami, ditanudung sanami, kasih roham, oh Jesus. Atong tangihon hamu matona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu bornginay uju tarjehe iwan. Di dogma mauliate. Di ponggoli ma di parleho matusisian na huhut ma di dok. Jalo hamu ma jalapangan ma. Dagikku do inani lehon tuhamatian humokop hamu. Bahen hasesaan di dosa muna. Say bahe kamu masongoni bahen parningotan muna diaho. Dungsun na sidamangan dibuat ma panginumani di dogma mauliate. Di dogma tu nasida jalo hamu maun sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan na baru doi marhite-hite mudarhu bahen hasesaan ni dosa muna. Say bahe kamu masongoni bahen parningotan muna diaho. Atong romahamu nunga radisude
ida jaladai hamuma dengan basani debata.
Mata parade endeta nomor 3 ayat seda. Rima hita jongjong. Puji Tuhan di bata ali todikku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji Tuhan di bata ali todikku jala unang tung halupahon dinggan ibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehon tuho dinggan basa doa sini roha. Para si roha jala perdinggan basa do Tuhan di bata. Lebas tarimas jala para si roha gudak dang dibain tu hita na hobar tu dosata jala dang dibaloson tu hita na hobar tu hajahatota songon asini rohani ama tuaka anak konna do asini rohani Tuhan di bata dia kana makabiari ibana nunga takas di patuduan di bata holong ni rohana itu hita dinamati Kristus humopo hita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhoni modernai bibaheni sai pujio ni pamangaku do rohaku dohot nasa pambenaku do Tuhan di bata olat nion roh di saleleng ni leleng na amen. Tuhan Yesus membuka dalam nai baru jala na mangulu di hita dibaheni tadapot temah marohana sitong di bagasan hagugu ni haporseaun dung diurasi rohata unang bedi solsoli panggora ni rohai hita jala dung diburi dagikta dot aik nayas ali di bata say patugu mahaporsion nami sah ro di ajal nami masa sahat hami sugud tu halalas ni rohana sumurung na pinaradem dia kana makaholongi ho. Mari dehita. Godi homa ale Tuhanku jalan majabari doma amen roma Tuhanku tubaga sarohaki lomoni rohama suku Yakom pilihan di bagasan tikion martang yang makita
Ali di bata amanami na di banwa gijang hodo harorwani saluhut silan lehon na dinggan dot nasa uli basa na maliutus. Pasatami masih na lehon mi tu hami pilihan nami tu ho say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihan not pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam lo di porti bion buhay marohanami marhiti-hiti toldim asal mo tadak hami godang isilan lehon mi tu hami asal girgir ham mandok mulyati tu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan debata nasian nahinan jala mangolu rodi saling leleng na wingot kami sadarion akan amate siak kami naong pajolon tulabungmu di hodo anak kicu ni banwa gijang jala diukap hodo i diakan mga son Tuhan Yesus Kristus naruka do rohanami sadarion marningot ajal nami don hakehion ni daging diari sugun mau liate marohanami tuho ala ditubuh ko hami tu pakiri mo na mangulu gabe partohap hami di hanguluan na surasuda dada na madele hami di hari parningwatanon ale na malungudo hami di sambulo nito dinami nunga torop dongan nami naong nyalakmu naong sipaingot doi ujung nila kadasida di hami bain pakiri mo mida Tuhan Yesus di ujung lakana say sungguli marohanami mabentiruan na denggan dia kapino parnami say apuli mana marsak roha dia kana matean asa una mangadui jala madele nasida sai taiti maroha nasida mamereng dopak gijang sai leho mato dimitu hami asa takas di hati dakko tu hami naung doho hami anakmu jala panean di arta di banwa gijang sai padau maganggu ni roha siak kami asa hot haporsion nami maniup Tuhan Yesus si pangului adorang ubulu sami rura ni linggo mani hamateani molo homur mata nami be ukap mamata ni roha nami asa takas di ida dalam Tuhan sunangani molo halang dila nami sobi noto be makuling pargugui hami marhiditi to dimi asa terjauh hami ale amang satu tangamu maton diku sai patiur hian rohanami asa hubas lakanami jala sonak kami lau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alia manami na di banwa gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaunmu sai saut malo manderoham di banwa tongaun songon na di banwa gijang Leo matu hami sadarion hanguluat siapari sesama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami tugiun tu pangunjunan palua mahami sian pangago hamu di bagasan dami jalo hamu pasu-pasu dasiat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana me di midaho di depak kon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tuto di munabi amin amin Jadi dia mau manami do inanami los disoma di do rohaku
Hita marsi jalangan laos anon taingot jam 2 masuk dope hita ima di ulau nahohom.